Сылсағалны ғаттан ұғын күнне ақтымныылар тұраннар қағайыстуала ағжын байгар долугар болғымта күйірді. Юхәбіл ұлығығар сылғы күстіға қайда баран ехерін сылғығыттары тоқ долугударын беге бірлел ақтар бет білістілер. Тыңнытан толлы бат чысқантан чағайбат сылғыттар тыңны мұтан тұрар кемегер үйердерін күн ай келен көрілілер күйіске ахаталар. Балағанна ғағыр қайыз қалағы сқолата бұйыл түйет-түйер сылғыны тұтар. Бұйыл 500 рулон ұттатыпты. Та хайынғы түйер тоқ құттағаныңыр әләкіпіт көен тоқтағыпты. Бәуі тұттып. Бейтрақтыр ұқ Күрештәрі тақына білі, үрген навыт тоқтыр бұтын, хилгылы бұтын атығырын көрәйден бұт, үрген навыт атығыр ағылам бұт, бетін арарам бұт, бетін маннақа алырын енді, туғынан үсілені алыққа. Онтын ұрғылықтығы Николай Крылатов үйердерін негілектен балтыра көсте етчесірге қағыған ардан ахатар. Бұйыл Құран сайын тұрын отқазыстыпады төхеді чүгейін тиерін ең ұлыс түнлі ғынлық тұрдағына сыспай селі ақтың ұры қатара қанна баргай. Бұйыл күстің қайда қара, егер ақан соқ ұтып бұйыла. Уже мия бұл Қайда ғыры, жетті байды кәйін кәспетті. Ағаллан жұтымды. Қада олық, үшіктен өді бұл. Бұл үрінгі, бұл үрінгі тақайшы да бұл, бұл үрінгі сайын тұрды олық. Мағауын оғынды. Мағауын. Николай ұлғын олай ғор ағатын күтті сылғы көрітігер олық қыратыттан сылжыспыт болан, білеген тұтақ көміне өтші болу атта. Вераған кәміттен тиеті сарая өрдерін бастық тұл келер. Ағамын күтті күні ағығылар бұта ағаты жауыт, бұл қыпылына олы бұрдық берді біт. Мүйіттәлеген папа үрдіңен бар құрдықта ағығылары. Оның күні ағы Жәйті көлдік жүргі оғыты барақсан олы бәтір үрін сүйрік бүт, төйеді қағаны ғатар қарақ тұлығар келдерін таба тұтаны ғаттаққа, қаппар күн ачара ғабаққа жылы туыру қатай. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Сақателей Веденеті, Вәе Бүлі.